Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Ozordi, le 6 Novanm, nou konmans avek bann gran tit. Konsey Minis i ganny zot portfolyo ozordi dan zot premye rankont ki Prezidan Patrick Herminie in dirize apre ki le 14 minis ti'n pret serman bomaten. Ansenyan i aprann ki mannyer pour servi platform Moodle Cloud, en sistenm ki fasilit laprantisaz atraver internet. Travayer Lotorite Plan i anbeli dan zalantour Independence House kot zot baze, la ki renovasyon i kontinyen lo sa batiman. Nou pou pas lo bann detay e bilten ozordi dominen avek nouvo Konsey Minis. Apre sermantasyon bann minis bomaten, zisteman, Prezidan Dokter Patrick Herminie in diriz son rankont premye Konsey Minis apremidi, kot i ti anons portfolyo Prezidan, Vis Prezidan e tou le 14 minis. Sekreter an sef Konsey Minis, Margaret Moumou, in dir ki bann minis pou fer zot premye diskisyon zot bann minister respektif, e sa pour demen, e apartir semenn prosenn pou annan en lot rankont Konsey Minis pour koz lo bann rezilta ki Prezidan ti dir pou akonpli pandan sa premye 100 zour dan lofis. Pankor anonse lekel ki pou vin minis prensipal, Madanm Moumou i dir ki zot pe anmenn sa devan Lasanble pour laprouvasyon avan. E nou pou kontinyen avek nouvel. Apre ki sa 14 minis ti'n pret serman pour defann Konstitisyon e lentegrite pei, Prezidan Patrick Herminie in koz lo detrwa size ki Lasal Nouvel in demann li. I, Wallace Jude Keith Cosgrow. Premye minis pour pret serman ti Wallace Cosgrow. Aze 46 an, Minis Cosgrow ti deza form parti Konsey Minis ansyen Prezidan James Michel e osi Konsey Minis ansyen Prezidan Danny Faure. Mon ti ankor bokou zenn sa letan, me mon swete ki aprezan, avek bokou plis matirite, lasazes, mon kapab vin kontribye bokou plis pour Sesel e Seselwa. Kekfwa ki advice ou annan pour bann minis la, sirtou akoz nou remarke ki annan en bon pe zenn minis, eski ou pou dir ki annan loportinite still pour bann minis apre ki zot in fini kit kabinet, si an ka kekfwa parti pa regannyen, gouvernman i sanze? Louvraz minis, i en louvraz ki ou pran, ou pa deryer ou lespri, ou mazinen pour dir i pa en louvraz pour lavi, ou la pour 5 an. Si ou sanse, ou gouvernman i reganny elekte, ou reste dan kabinet. Ler ou nepli minis, ou tourn konman en sitwayen prive, ou al fer ou biznes, ou al fer ou travay, ou anploye. Loportinite i la apre, loportinite i la, as long as ki ou en dimoun ki'n deservi avek lentegrite, then you go back to society, ou travay. I, Barry Jude. Answit, sete Minis Barry Faure ki ti pret serman, swivi par Minis Pierre Laporte. Minis Laporte osi pa nouvo dan gouvernman. In deza deservi konman Minis pour Finans ant 2012 a 2015. Mesaz i kler pour nou. Whether ou'n deza en minis avan, ou en nouvo minis, kantite travay devan nou, e nou bezwen pran nou travay depi ozordi seryezman, pour nou kapab delivre lo ekspektasyon popilasyon. Mon krwar zeneralman, dan okenn portfey ki Prezidan ti ava demann mwan, mon krwar mon pare pour mwan delivre, akoz en minis, i pa neseserman ki ou bezwen konn tou sa keksoz lo sa minister. Ou bezwen kapab manage ou minister, delegate avek bann eksper, kont lezot, trust zot, idantifye lekel ki pli feb, lekel ki kapab travay lo la, e apre ou aprann an alan. Sa ti swiv avek sermantasyon Minis Edith Alexander, Minis Pamela Charlette, I, Pamela Clorida Charlette. Minis Marvin Fanny, I, Marvin Nolan Fanny. Ek Minis David Pierre. I, David Claude Pierre. Wityenm minis pour pret serman ti Minis Marie-May Jeremie. I, Marie-May Alice Jeremie. Ki ti swiv par Minis Véronique Laporte. I, Véronique Bernadette Laporte. Minis James Camille. I, James Jean Conrad Camille. Minis Geralda Desaubin. I, Geralda Dora Desaubin. Minis Evelyn Rose. I, Evelyn Erica Cecile Rose. Minis Amanda Bernstein. I, Nicola Amanda Jane Bernstein. Ek Minis Carl Sibel. Aze 33 an, Minis Bell i pli zenn minis dan Konsey Minis Prezidan Dokter Patrick Herminie. Ki ti ou reaksyon en pti pe letan ki Prezidan, ouswa mon pa konnen lekel dan parti ki ti apros ou pour dir ou pran sa pozisyon? Premyerman, mon ti surprised, mon ti vreman en gran loner. E ler mon ti ganny aprose, Prezidan ti donn mwan son rezon par deryer, konmsi ti dir mwan bann diferan perspektiv, menm mon zenn, i anvi tann perspektiv bann zenn. Vreman, i en gran responsabilite. Mon mazin lo la en ta avan mon aksepte. Selman mon mazinen, mon anvi servi mon pei, travay pour mon pei, travay for pour pa zis bann zenn, pour tou dimoun. E la, lekspektasyon i o e mon pe kont lo tou dimoun pour donn mwan zot sipor pour mon kapab byen fer, byen travay pour pei. An tou, sa 14 minis ti fer trwa serman devan Prezidan Larepiblik. Enn pour respekte Konstitisyon pei, lot pour desarz zot fonksyon o servis lepep e Prezidan, e trwazyenm pour pa devwal lenformasyon ki vin a zot latansyon konman minis, eksepte avek lord sorti kot Prezidan. Dan son ladres, Prezidan Herminie ti met lanfaz lo nesesite pour sa nouvo Konsey Minis servi lanasyon olye zot prop lentere personnel. I reaffirm today our zero tolerance stance on corruption. Every minister, along with their spouse and immediate family members, must uphold the highest standards of conduct, including full declaration of their assets. We will foster a cabinet culture that is open to scrutiny, media-friendly, and committed to proactive disclosures. Governance must be transparent, and reporting back to the people must be regular and sincere. Nouvo Konsey Minis Prezidan Herminie i konpri wit fanm ek sis zonm. Sa seremoni sermantasyon ti fer dan prezans manm fanmir sa 14 minis, bann o zofisye gouvernman, parmi lezot envite. E parey zot in kapab remarke, Prezidan Patrick Herminie pa'n koz dan en interview. Nou pou pas bann kestyon e larepons ki'n donnen, ki nou ti demann li, nou pou pas sa en pti pe pli tar dan bilten. Sa ki zot remarke la, se ki sa ti seremoni sermantasyon nouvo Konsey Minis. Parey zot in vwar, Prezidan Patrick Herminie in dir ki bann nouvo minis i devret travay dir e rann kont. Seremoni sermantasyon ti fer State House bomaten. E aprezan nou pou pas lo bann diferan portfolyo. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pou responsab pour Departman Ladefans, Departman Zafer Legal, Departman Ladministrasyon Piblik, Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon e osi Lazans Swen Lasante Mantal. Anba portfolyo Vis Prezidan Sebastien Pillay, pou annan trwa sekreter deta. Enn pour transformasyon nimerik ek teknolozi kominikasyon lenformasyon, lot pour zafer later, lakaz ek lenfrastriktir. E trwazyenm sekreter deta i pou responsab pour rediksyon lapovrete. Anplis ki sa, anba sak sa bann sekreter deta pou osi annan bann diferan departman. Anba sekreter deta pour transformasyon nimerik, pou annan de departman. Sa i teknolozi kominikasyon lenformasyon, ICT, ek departman transformasyon nimerik ek gouvernans nimerik. Touzour anba portfolyo Vis Prezidan, pou osi annan departman responsab pour lenformasyon. Anba lot sekreter deta pour later, lakaz ek lenfrastriktir, pou osi annan en departman pour later, enn pour lakaz ek en lazans pour lenfrastriktir. Pou osi annan en departman pour risk ek zestyon dezas. Wallace Cosgrove in ganny apwente Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble. Anba son portfolyo pou annan en sekreter deta pour lapes ek lekonomi ble, pou osi annan en departman pour lagrikiltir, departman pour lapes e departman pour lekonomi ble. Pierre Laporte in ganny nonmen Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman. Anba son portfolyo pou annan en sekreter deta pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman. Pou osi annan en departman pour Finans, en departman pour Planifikasyon Ekonomik ek en lot pour responsab Komers ek Lenvestisman. Barry Faure i responsab Minister Zafer Etranzer e Dyaspora. Anba son minister pou annan en departman. Lo son kote, James Camille i Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil. Anba son portfolyo pou annan Departman Zafer Entern, Departman Imigrasyon e Sistenm Lidantite Sivil, Departman Sekirite Entern, Sekirite Piblik e Kordinasyon Entern, Lapolis, Servis Prizon ek Servis Tenny Dife ek Sovtaz. Veronique Laporte i responsab pour Minister Transpor, Por e Lavyasyon Sivil. Anba son minister pou annan Departman Transpor lo Later ek Departman Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin. Marvin Fanny pou responsab Minister Lasante. Anba son portfolyo pou annan en Sekreter Deta pour Lasante, apre en departman pour servis lasante ek en lot pou responsab polisi, planifikasyon ek regilasyon. Lazenes ek Spor i tonm anba responsabilite Carl Cybelle. Anba son minister pou annan en departman. Gerarda Desaubin in ganny apwente Minis pour Lendistri ek Lantrepriz. Anba son portfolyo pou annan en departman. Lo son kote, Evelyn Rose in ganny apwente Minis pour Zafer Lokal ek Zil Pros. Anba son portfolyo pou annan de departman pour gouvernman lokal ek servis kominoter, lot i pou responsab zafer Zil Pros ek zafer kominoter. Marie-May Jeremie pou ansarz Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel. Anba son portfolyo pou annan en Sekreter Deta. Pou osi annan en departman pour lenerzi ek klima ek en departman pour lanvironnman ek resours natirel. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i portfolyo Minis David Pierre. Anba son portfolyo pou annan trwa departman, enn ledikasyon zeneral ek progranm letid, lot departman i pour devlopman resours imen, e trwazyenm i sipor dan ledikasyon ek proze. Lanplwa e plan resours imen pou tonm anba responsabilite Edith Alexander. Anba son portfolyo pou annan Departman Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Departman Relasyon Travay ek Regilasyon. Pamela Charlette i ansarz Minister Zafer Sosyal, Fanmir ek Egalite. Anba son minister pou annan en Sekreter Deta, pou annan de departman, sa i pour zafer sosyal e lot i pour zafer lafanmir. Amanda Bernstein, lo son kote, i Minis pour Tourizm ek Kiltir. Anba son portfolyo i annan de departman, enn pour tourizm e en lot departman kiltir, lar ek leritaz nasyonal. E dan nouvo gouvernman, pou napa en minis ki pou responsab lakaz ek later, se Vis Prezidan Sebastien Pillay ki pou pran sarz sa portfolyo. Ordinerman, letan bann portfolyo i ganny allocated, bann portfolyo ki vreman enportan, ki gouvernman i met lanfaz lo la, i bann portfolyo ki swa Prezidan i pran oubyen Vis Prezidan i pran, pour montre lanfaz ki pe ganny mete. Parey ou pou war, Prezidan i pe pran anba son portfolyo mental health care. I pe pran osi APDAR. The social agenda i vreman enportan pour sa ladministrasyon, pour fer sir ki nou bann dimoun i ganny sa sipor ki neseser pour zot kapab, konnen, debout, become more resilient and overcome bann challenges ki sosyete i pe fer fas avek. So lakaz ek later i osi en defi ki si pa ganny amenaze byen, i anmenn problenm sosyal. OK? So alor se enn bann rezon akoz i osi in the highest office. Petet dimoun ava dir ki sa i petet en desizyon ki kapab ganny politize, ki prezan la avek sa bann koze ek nou pa ek nou la, ki sa i pou anba responsabilite VP. Parey Prezidan ti fer resorti, mon mazinen, in fer resorti dan son kanpanny e in fer resorti dan son ladres letan i ti swear in, ki pou annan lalwa kont sa unfair treatment, konmsi swa i ek nou, swa pa ek nou. So, pou annan prosesis lalwa ki pou ganny devlope pour anpes sa arive. So, mon mazinen in fini fer deklarasyon lo la ki later ek lakaz pa pou ganny politize. VP, li son lofis i State House. Me lakaz, later avek lenfrastriktir, zot i baze laba Independence House, so zot pou kontinyen baze laba avek zot PS ek zot CEO pou kontinyen fer zot louvraz, me selman zot reporting line now i pou avek Vis Prezidan. Pandan dimoun ki pou le vin war minis, eski zot pou vin State House or minis pou bezwen desann? Vis Prezidan prezan i ava deside kwa ki pli bon pour li, si pou dedicate zour pour desann Independence House pour war piblik, oubyen si pou fer sa lo nivo State House. E parey mon ti anonse pli boner, Prezidan Patrick Herminie in koz lo detrwa size ki lasal nouvel ti demann li, e sa ti apre ki le 14 minis ti'n pret serman pour defann Konstitisyon e lentegrite pei. Prezidan, nou'n vwar bann minis in pret serman ozordi pour ou nouvo Konsey Minis. Eksplik nou prosesis pour selekte sa bann dimoun. I annan travay plizoumwen mwan tousel, me selman nou ti annan en group Maison du Peuple, nou ti apel sa komite tranzisyon. E zot osi zot in partisipe dan sa prose. Basically, i annan plizyer kriter ki nou ti le meet. Enn se ki kabine i bezwen representative lepep Seselwa. Sa i enn. Dezyenmman, konpetans, kalifikasyon e listwar efficiency i dezyenm. Trwazyenm, se en balans ant zonm ek fanm. Parey ou a war, i premye kabine dan listwar Sesel kot i annan apepre par lao 50% madanm. Pa zis dan Sesel, madanm i zwe en rol enkrwayab, me dan nou parti li menm li, i en parti madanm. Ou war, se enportan ki zot ganny reprezantasyon a nivo nasyonal. E apre laz, nou'n apwent minis ki tre zenn, pour osi donn lespwar lazenes, ki zot osi zot kapab fer li, si zot travay dir. An zeneral, nou bann minis i around 40, me tou sa pe ganny fer avek lespri pour prepar en lot zenerasyon. Me selman mon ti a voudre ki si mon pran en desizyon pour step down 2030, ki nou annan en group leaders ki pou kapab pran larelev. E sa i enn bann rezon ou ava vwar ki bokou minis ki dan zot 40s, e i premye zenerasyon manrmay NYS, bokou ki pe pran lagouvernans. Ou war, so tou sa la i bann fakter ki nou pran an konsiderasyon. Of course, annan bann lezot keksoz parey zot entegrite, vreman enportan, akoz ler ou ariv dan bann pozisyon, i annan kantite tantasyon, zot bezwen kapab reziste sa. E zot bezwen annan lanmour pour zot pei. Zot la pour travay pour Sesel, pour devlopman Sesel, e zot satisfaksyon se ki zot in kit deryer en meyer Sesel ki zot in vin zwenn. In annan bokou kritik lo serten minis ki ou'n selekte dan ou konsey, e bokou in vwar li konman bann faver ki ou pe rann serten dimoun. Ou komanter lo la? Non, napa okenn faver. Dan konpozisyon mon bann konsey, mon bezwen osi mazin linite dan mon parti. Ou war, e se pour sa rezon ki ou war, i annan ki ti servi letan Prezidan Michel, i annan ki ti servi pandan letan Prezidan Faure, ki nou anmenn tou dimoun ansanm. Nou bezwen retourn sa gran fanmir ki nou ti ete an 1993. E pour nou kapab fer sa, fodre ki annan konpromi, fodre ki nou take on board. Mon konnen si ou pran en dimoun ki petet in ganny war afilye ek tel prezidan, i annan dimoun ki pa pou kontan. Faver, Seselwa i en nasyon ki toultan, sa petet en lot zour nou a koz lo la, en pe zalou, en pe, ou konnen, i pa tro kontan ler son prosen i reisi. Zot i vann tou sort kalite zistwar, ou'n tande, ou'n war lo Facebook. Me aktyelman, ou bezwen viv ek sa. Lenportan se ki desizyon i bezwen ganny pran, e sa bann dimoun i bezwen deliver. E i osi annan komanter osi relye avek sa dernyen kestyon ki mon'n demann ou, kot i annan ki zot dekrir zot konman zot in fail en lot ladministrasyon, e ankor nou vwar zot dan sa nouvo ladministrasyon. Non, eski zot in fail en lot administrasyon? Mon krwar sa downfall nou parti dan gouvernans i bokou pli konplike. I bokou pli konplike, i annan pour fer avek complacency, bann pti lanpir ki'n ganny kree, divizyon, zis dimoun pa kontan kanmarad, e parfwa zot in les lemosyon bar zot rezonnman. E sa, mon pa krwar ki 19 minis dan administrasyon Prezidan Faure, e apre nou'n perdi eleksyon, i konpletman akoz sa minis. Non, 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 mon pa krwar. Me zis ki sirkonstans ti tel. I pa ti fasil pour nou. E bokou nou ti war ki nou ti pe al perdi eleksyon baze lo sa bann kriter divizyon, letarzi, lot, lot, lot. Nou'n osi tande yer dan Lasanble en kestyon ki'n leve, se konsern Principal Minister, vi ki li i basically par anba VP, kekfwa en pti pe lo la. I en lenterpretasyon sa lalwa. Nou'n anvoy en non kot Lasanble. E Madanm Speaker in dir mwan i pou bezwen gete si i pou neseser laprouvasyon Lasanble atraver en vot. Me nou annan en Principal Minister, vi ki sa sitiasyon legal pa ankor kler, nou pa kapab fer li piblik. Ou konnen, dizon dimoun demen i vin minis lazenes. I pa bezwen ki en eksper dan lazenes, i annan bann dimoun ki pou kal li, parey nou dir sa. Me eski i annan konpetans pour li konpran lazenes e lentelizans pour li devlop en polisi lazenes? War, se sa bann keksoz ki nou gete, ki mwan mon gete, e letan mon get track record sa bann dimoun, mon krwar zot dwatet kapab fer li san gran problenm. Tou nou bann, depi Minis Bell, pli zenn, i bann dimoun ki annan en track record enpekab. Zot in perform depi dan lekol, partou, e kot zot in perform, zot in fer tre byen. Mwan, lalis 13 minis sorti, me apre i annan enn ki azoute, in lev en pe kestyon sa osi. Akoz? 14yenm minis i pa ti dan pei. E nou'n bezwen pran kontak ek li, menm apre ki nou'n pran kontak ek li, avyon pa'n kapab land, i annan plizyer problenm. Be le moman in arive, le moman in vini la, nou'n kapab konfirmen ki tou keksoz pou oke. Pour zot lenformasyon, i annan sekreter prensipal dan gouvernman Msye Ramkalawan ki'n resign. Lot zour menm, i annan CEO ki'n resign. I fer travay en pe fasil akoz nou pou zis bezwen ranpli sa bann trou. Apre, sekreter prensipal, i pa en job permanan. I pou annan bann rotasyon, baze lo sa ki nou, nou'n obzerve anba gouvernman Msye Ramkalawan. Nou preski konplet sa legzersis. E sa osi nou fer piblik byento. E Prezidan Herminie in osi konfirm alegasyon konmkwa serten meb e lobze, kado e lezot keksoz Leta ki pa State House. Dan tou sa, Prezidan in dir ki en lanket pe fer dan sa sitiasyon. I vre, i annan kantite meb, i annan lasanm ki konpletman vid, conference room, napa nanryen ladan, bann gifts, tou in ganny pran. Mon lofis li menm li, mon ti bezwen fer repare, sanz floor, penn, ni en telefonn napa ladan. Zis la sa semenn ki mon'n kapab monte. I tris sa ki'n arive. I pa ti dwatet zanmen arive. Ou konnen, menm ler ou fer kado en keksoz State House konman en prezidan, si vre nou pe gete, ou pa dwatet an prensip pe al avek. Ou konpran? Parey ou'n fer en madanm kado en mont, apre ler ou kite ou dir li rann ou mont. Ou konpran mwan? Sa i very, i pa matir a mon avi. An se moman nou pe fer lenvanter, e bann ki'n perdi nou pou kontakte bann dimoun responsab, e sa se Msye Ramkalawan, pou donn en leksplikasyon. I annan bann keksoz ki nou annan levidans in ganny aste par Leta, ouswa in ganny donnen pour Leta. Par egzanp, ti annan en loto RAV4 brand new ki ti'n al avek, nou'n fer li retournen. I annan kestyon bato, i annan plizyer keksoz ankor. But si napa korperasyon, nou bezwen ouver en police case. Nouvo Speaker Lasanble Nasyonal, Azarol Ernesta, in dir ki enn son priyorite se pour devlop plis lenparsyalite Speaker sa lenstitisyon. I osi anvi met an plas en lankadreman legal pour ki Lasanble Nasyonal i ganny son lotonomi finansyel e administratif. Manmzel Ernesta in ti dir sa pandan en interview ki ti fer apremidi pour nou progranm News Extra ki pou pase tanto lo SBC2. Parey zot in tann nou Prezidan dir, rezon akoz, e an gran parti rezon akoz mon ti aksepte, mon napa afilyasyon politik. Ti napa lot fason fer akoz mannyer Konstitisyon i ete, mon napa afilyasyon politik, mon napa lentere dan politik partizan. E mwan mon la pour, si ou kapab dir, devlop plis lenparsyalite Speaker e lenstitisyon as much ki nou kapab. E mon, pour lemoman, enn mon bann priyorite i pour nou met an plas en lankadreman legal pour Parlman, son prop lalwa ki pou donn li lotonomi finansyel avek lotonomi administratif. So sa i mon priyorite pour lemoman. Ki ou panse lo lefe ki ou kapab annan en Speaker endepandan ki parey pour lezot travay, sa Speaker i bezwen apply pour li ganny sa travay, olye ki sorti dan parti politik? Mon krwar i totalman posib. I zis, i pou bezwen sanzman konstitisyonnel akoz Speaker son pozisyon i en pozisyon konstitisyonnel. I totalman posib, espesyalman si nou anvi al dan sa direksyon kot nou anvi inifye pei plis, OK, e alatet en lenstitisyon, nou annan nou en dimoun ki pa, ou kapab dir, okipe avek bann keksoz politik partizan. Politik partizan i annan son landrwa li. Sertennman, i parey mon ti dir dan de trwa zour pase, Lasanble in ganny kree konman en lenstitisyon kot i annan deba politik. Me selman i sertennman posib pour nou kapab diskite, regarde ki mannyer nou pou fer sa sanzman dan Konstitisyon, ki sa dimoun ki anvi vin Speaker Lasanble, i osi bezwen apply, e i annan en prosedir transparan ki ganny met an plas. Mon krwar i konpletman posib, wi. Ansenyan i aprann ki mannyer pour prepar aktivite edikasyonnel pour bann etidyan an servan sistenm Moodle Cloud. Sa i atraver en latelye 3 zour an partenarya avek Commonwealth of Learning e osi Africa Federation of Teaching Regulatory Authorities. Moodle Cloud i en platform parmi plizyer lezot platform ki fasilit laprantisaz atraver internet e laprantisaz a distans oubyen distance learning. En group ansenyan e direktris sorti dan lekol primer ek segonder pe swiv en latelye 3 zour pour zot aprann ki mannyer i servi platform Moodle Cloud. They will be able to design their own online classrooms on the Moodle platform, and they will be able to also create the teaching and learning activities on the same platform. Teachers in Seychelles, they will also be able to create teaching and learning material that they can share with the world. We call them open educational resources. Other teachers can access, modify to their context, and even Seychelles teachers, they can access materials from all over the world in the databases. They can contextualize it to your culture, to your language, and be able to share with the learners. Zanfan i kapab akse bann materyo laprantisaz avek diferan lekipman elektronik e sa platform i osi fasilit bann diferan fason pour aprann. A student or a learner can access material maybe from the phone, from the iPad, from the laptop, but they can still write by hand. After writing by hand, they can scan the work and upload on the Moodle platform, and the teachers will still be able to mark the work on the Moodle platform, which is handwritten. It accommodates all learning styles. We have learners or students who learn by seeing. So you are able to upload videos and pictures on this platform. And there are those who wants to learn by listening. You can still do audio, and you can have text being converted into audio because we have artificial intelligence. Even learners with special educational needs, we know we've got learners who are blind and they are able to access the material on Moodle with their screen readers. Moodle Cloud i a permet bann ansenyan pour kontinyen devlop profesyonnelman dan zot karyer. pour bann teachers, zot kapab servi sa pour zot capacity development, professional development, akoz letan zot in register avek council konman en teacher, i bezwen annan sa continuous development konman pour zot nou kontinyen ganny sa registration status avek the council. Parey nou konnen, nou tande pour dir AI i vreman for the teaching and learning. I annan plis ki en an depi ki proze Moodle Cloud in konmanse, e sa platform pe target tou ansenyan, menm bann ki ansenny Petite Enfance. Lekor en zonm in ganny dekouver dan en lakaz Corgate Estate bomaten dan distrik Mont Fleuri. Dapre rapor lapolis, en parti lekor sa zonm ti'n fini konmans dekonpoze. Lapolis in konmans lanket an atandan rapor letopsi pour etabli lakoz otour lanmor sa zonm. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 9h45 bomaten pour lasistans apre ki bann dimoun ti'n santi en loder abnormal sorti kot sa lakaz. Semen highway depi kot ronpwen Providence ziska kot ronpwen Airport pou fermen demen apartir 9h bomaten ziska apremidi. Sa pou permet lapolis ek lezot lazans konsernen fer en travay survey an relasyon avek sa aksidan fatal ki ti arive le 3 Oktob 2025 lo sa morso highway. Motoris pe ganny demande pour servi semen Cascade pandan sa letan. Ozordi, bann travayer Lotorite Plan in plant pye dibwa, sirtou pye fri, kot batiman Independence House pour anbeli sa landrwa la ki renovasyon pe kontinyen fer lo sa batiman. Sa i en aktivite ki zot in fer pour komemor Lazournen Mondyal Planifikasyon Lavil. Tenm ki'n swazir sa lannen pour sa lazournen i Nou Leritaz Ver. Ozordi nou dezyenm aktivite e nou pe deside plant bann pye fri. An vi ki landrwa li menm i anba renovasyon e parey nou aim se pour fer en landrwa piblik en pti pe pli ideal pour tou dimoun. So, nou pe plant sa bann pye fri la zis pour ganny en pe sa green space. Parey osi le ka ler nou aprouv nou bann plan, nou ankouraz dimoun pour annan lespas ver kot zot. Diferaman avek lezot landrwa ki usually plant pye palm, whatsoever, nou, nou'n deside plant pye fri. Akoz i enn bann keksoz ki ou pa tro tro war konmela souvan. So, nou'n ganny sa bann pye fri from Minister Lagrikiltir e nou pe plant en pe isi. Isi la dan sa landrwa nou'n plant bann ki tant pour vin en pe pti pti. Parey pye korsol i enn. Nou'n plant bann pti pye pisiter ki vin vreman pti pti. Nou'n plant en pye zanboza, zis enn, akoz i tant pour vin en pti pe pli gro. I annan pye ponplemous, i annan bann pye limon, bann tel kalite fri ki pa vin tro gro, ki pou apre afekte nou landrwa la devan. Tenm ki nou'n pran sa lannen i Nou Leritaz Ver. Sa i akoz, parey ou vwar, avek plis devlopman ki pe arive dan pei, nou vwar ki i annan mwens landrwa avek verdi. So, nou, nou pe ankouraz parey isi, i nou lavil, i en town area. E toultan dan town area, ou tant pour war bokou konkret, bann keksoz telkonk. So, nou, nou pe zis met sa bann pye ver, verdi, la dan lavil li menm. Nou konmans spor avek en size foutbol. PLS Hawks i ranport dezyenm match semifinal kont Drifters dan sa rankont ki ti fer yer. Skor ti reste sere ziska lafen katriyenm kar kot Hawks ti annan sa pti bout an plis e pase 69 lo 63. Hawks i krwar fortman ki zot pou fer final 3 lo 0 pour zot kalifye final, tandis ki Drifters zot, zot pe mazin vin pli for pour fer sa rankont basketball dan zot faver. Sa i dan plan le de lekip pour prosen rankont zot seri semifinal. Drifters ti rantre dan sa rankont zis avek senk zwer, vedir napa sub, sirman par en lenpresyon pour demontre vreman zot anvi ranvers sitiasyon, an vi ki zot ti perdi premye match dan sa seri. Me kantite pa vedir nanryen dan spor, i annan tou pour fer avek determinasyon e leta lespri. Se sertennman sa ki ti aparan pour sa lekip baze Anse Boileau, se zot ki ti ouver skor atraver Shakim Solin. Toudmenm, Hawks ti reponn segonn apre. Ti en premye kar, si oule, balanse ant le de lekip, me enn bann kar pli enteresan, malgre zot ti pe plito tanporiz en pe. Me sa bann zwer pran rann ti ed Hawks e Drifters skor basket a en moman Drifters ki ti pe anmenn en pti pe match. Bann zwer Hawks e Drifters ti pli kalm dan sa kar, me ti dan zot lavantaz, akoz se dan sa kar ki plis basket in ganny skor, 37 pwen an tou, 19 pour Hawks e 18 pour Drifters. Dezyenm kar pa ti diferan, zwe ti lo balans, donk skor i reste sere, e osi pa mal basket manke, ki ti evidan ki tou ti pou desid dan katriyenm kar. Sertennman, sa ki pli kalm dan son zwe e kapab reste dan bon leta lespri. Parey premye kar, zis en pwen ki ti separ le de lekip, me sa fwa si, Drifters ki skor enn an plis, ki fer apre premye lanmwatye, skor ti lo egalite 35 partou. Lentansite zwe ti ogmante dan trwazyenm kar, plizyer tantativ 3 pwen, enn de sa bann rar 3 pwen in konte pour Drifters, Payet ki ti loter. Hawks osi ti annan zot moman, zot osi zot in tant bann 3 pwen, isi zot kapitenn i viz byen pour gard son lekip dan zwe. Me se plito Drifters ki sorti pli byen dan sa trwazyenm kar, zot anmenn en pti pe skor e alafen zot devan 50 lo 49. Tansyon ti pli o dan katriyenm kar, fodre dir ki Drifters ti konsyan ki zot ti bezwen gannyen pour zot pli byen plase pour kapab ranvers keksoz dan sa seri. Sa bann letan, zot bann lezot zwer ti'n arive e zot ti kapab fer byen zot sub. Zot ti devan lo skor ziska ver lafen, me avek fristrasyon ki ti pran en pe kontrol, bann zwe prese ki pa'n abouti dan nanryen, la ti baskil dan kote Hawks, 63-63 e menm 65-63 pour sa lekip baze Plaisance. La bann zwer Drifters ti plito fer bann fot e zot ti ganny penalize. Finalman Hawks i ranporte 69 lo 63 pour met zot 2-0 dan sa seri. Wi, mwan pour mwan pa war li ase satisfezan. Selman at least nou pull it out, nou ti kapab, that's important, the playoff series. Nou ti kapab tap pli byen ki sa. Lenportan se sa win. Definitely nou ti anvi performans pli byen ki sa. Selman la osi pa'n vin pour ganny bate, obviously. So, nou kontan ek sa win, selman nou pou al aranze pour win pli for, definitely. Plan i two game, nou pe al pour en win. So, the aim is pour nou pran next game osi, nou fini ek sa. Nou al lo lot, selman again, bezwen think again, sa team pa vin ganny bate osi. So, bezwen vin pli for. Parey mon'n dir, performans ti kapab much better, selman sa leker, sa determinasyon sorti dan katriyenm kar ki nou'n bout, lesansyel i pran nou. Game konmansman li menm li, zot ti war ti ase entans e vreman eksitan. Nou menm nou, mwan ek mon lekip, nou'n desann ek en, mon kapab dir en bon lagam pour nou kapab win sa match ozordi pour met keksoz egal. Me par kont, pa'n leka. E i annan de trwa keksoz mon bezwen, de trwa call bann ref mon bezwen kestyonnen. Se mon krwar i kapab bann calls ki'n kapab fer nou perdi sa match ozordi. OK. Donk la ou'n koz en pti pe lo referee, me dan zot kan li menm li, kwa ki pa'n marse? Dan kan bann keksoz in mars ase byen, nou annan, i zis ki mon krwar nou annan en pe nou bann zwer, i annan dan injury, marmay i travay, me selman avek nou pti lekip ki nou'n vini ozordi la pour sa prestasyon ki nou'n donnen ozordi, i fantastik mon war. Mon war en zoli game ozordi. Prosennman Drifters nou pe vini, nou, akoz nou annan ankor en game ek li. Byensir nou pe vin met li 2 lo 1, apre nou a met 2 lo 2, apre nou pe vin pour gannyen. Akoz nou pa vin pour perdi, tou team i desann, nou sorti lwen Anse Boileau, nou vin pour gannyen. Nou reste avek basketball. I annan en zenn garson Seselwa ki pe konmans fer son non rezonnen dan spor Langleter, sa i Ruben Constance, ki zwe dan lekip Crusaders Langleter e i pe osi reprezant sa pei anba 15 an dan lekip nasyonal. Tou resaman, sa zenn ti vin isi lo vakans e nou lekip ti ganny sans rankontre li pour konn en pe ki mannyer son karyer basketball pe ale ziska prezan. Ruben Constance, ki aze 15 an, pe pratik spor basketball Langleter dan son lekip lekol ki apel Crusaders. I bon note ki sa zwer ki reste dan lavil Canterbury pe fer vreman byen dan sa lekip e i osi pe zwe dan lekip nasyonal anba 15 an sa pei. Sa zenn garson ti konmans pratik sa spor 3 an pase. I actually started off playing football, but then As I got into Year 7, I saw my friends playing basketball and they looked like they were having fun. So I decided to get into it as well. It's going good. I just did recently play with the under 15 England team, which is something I'm very proud of myself to do. Obviously, not many do that, and as I'm known as one of the 12 best, I see that as an opportunity to go further, try to go for GB this time. And then also last year, playing under 16, seeing how my improvement's gone so much better from when I first started, that makes me think, like, okay, I can go even further with this. I can play under 18 GB maybe. So it expands my memory of, like, what I can do. Ruben ki lo vakans Sesel, ti tou resaman zwe dan lekip Beau Vallon Heat dan konpetisyon regatta, ki dir sa ti en bon leksperyans pour li. Because I saw something different from what I see in the UK. I see guys, like, talking, playing, like, as much as they can, clapping for each other. Even on the bench, if they're not playing, they're still talking, clapping, talking to their coaches, making sure their game's at the best it could be. I think England has the upper hand here because obviously they train more, unlike here, and, like, the weather's different. But one thing I can say that Seychelles has, they have way more hustle than we do. Guys in England, they take everything lightly, thinking there's nobody watching. But in Seychelles, no matter who's watching, they still give it their all, like, 100%. Manman Ruben, Nadra, i dir ki depi ler Ruben in konmans zwe basketball, i pa'n vir deryer e i war progre ki i pe fer. I dir i fer sir donn Ruben tou son sipor pour li kontinyen pouse dan sa sport. Ruben pa ti konn zanmen zwe basketball. I zis in progress. Premye keksoz ki ti dir mwan, ti al sa segonder, i dir ek mwan kouma en tim lekol, i ti a kontan join sa tim. Mon dir, be ou pa konn zwe basketball, ki mannyer ou pou al join sa tim? I dir mwan zot pe fer tryout, i pou ale. So mon krwar de trwa mwan apre zot fer tryout, Ruben i ganny dan tim ki zanmen deza zwe basketball. A year later, Ruben i ganny swazir pour al dan what we call Aspire Team. Aspire Team vedir ki i ankouraz zanfan pour al pli devan. I zwe dan en lekip akademi kot son lekol. So from sa akademi, i zwe dan rezyon. Ou ganny sa sans dan sa Aspire, South East. Apre South East, ou monte, ou kapab al dan tim Langleter. E dan tim Langleter, ou monte, ou al dan tim United Kingdom, UK. In fact, i annan tim akademi an deor ki'n deza demann li pour ed zot pour al zwe dan Europe. Kan sorti travay 8h30, Ruben i fini training 10h, mon pou al asize dan transpor, mon pou esper li vini. Akoz zot minibus ki anmenn zot, mon asize, lapli, soley, zekler, whatever time, mon ale, par egzanp, la, pour li ganny dan Team England, son training ti pe fer Manchester, ki 5, 6 hours away from us. Mon'n ale, monte desann, mon'n fatige, konmsi i expensive, very expensive. Annler in dir ek mwan i pa pou ale akoz si se plito i pa ale. Mon dir, non, I will do whatever it takes for you to get there. Apre, you know, nou a get sa. So, mon fer sa ki mon kapab. Apre, mon msye osi, parey si mon pa kapab fer, li al asize, i fer. So, nou siport Ruben en kantite, kantite, kantite. Lavenir sa zenn zwer basketball tre talante, sirman i briye, me i enn ki'n fek konmanse. Enn parmi son pli gran rev, se pour reprezant Sesel dan lekip nasyonal basketball pour fer son pei fyer. E i osi annan rev pour li zwe dan enn bann meyer lig basketball dan lemonn, NBA. To go America, which I'm actually going in May, so if I do well in America, I hope to get an offer to play in the NBA Combine or NBA itself. Mon ti anvi ti ava reste Lerop, akoz Langleter, Germany, Spain, i just round the corner. Be so mon donn li son choice kote i anvi ale. Mwan as a parent, mon ti a kontan i ti a reste Europe. Be i depend si li i anvi al Lanmerik e i ganny the best academy there, akoz in ganny offer avek en coach. Mon dir ek li non, pour le moman mon krwar Ruben is too young. Konmsi les li fer son GCSEs, petet letan i ganny 17 an, nou ava reconsider sa. Ti annan CJSOI ki nou ti anvi zwe, but unfortunately nou'n ganny lenformasyon last minute ki pa'n posib pour li ganny dan team. Me hopefully next time. Avek son talan, determinasyon ek bon latitid, sa zenn 15 an pe montre ki ler ou annan pasyon, napa okenn limit. E dan foutbol, lekip St Michel ti byen demar zot sezon dan ABSA Premier League. Dan zot premye match Vandredi pase, sa lekip ti fer viktwar tit lig, e sa ti Côte d'Or lo Praslin, lo skor 2 lo 1. Lekip St Michel e lekip Côte d'Or ti antre dan sa match avek bi vin rod zot premye 3 pwen dan zot premye match lig sa sezon. Dan 12yenm minit zwe, sa lekip baze Anse Aux Pins ti pas devan lo skor ler ki Malgas Francis i met boul dan gol pour fer vin 1-0. St Michel ti pe kontinyen kree latak lo zot oponan, lo pas kaptenn Eli Sofa ti bon pour Kennedy, me keeper Jean-Paul Lesperance i fer byen pour kit son laliny gol e save shot sa zwer. Côte d'Or osi ti pe kree bann sans lo son adverser, kot la dan bann dernyen minit sa lanmwatye, zot ti get sa lekip pli danzere. Lo free kick tape par Elio, boul i fini deor. Dan en lot latak danzere par sa lekip dan oranz, Razafindrasoa i santre lo bout ti Safino, ki li son lese i fini lwen ek target pour fer sa premye lanmwatye fini 1-0 dan lavantaz St Michel. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip Pralinwa ti kontinyen reste danzere, kot la zot ti pe met presyon lo St Michel pour sey ganny sa gol egalizasyon. Lo sant Stephen Morgan, Elio i head boul avek Mami, me li son lese avek latet pour fini deor. Dan 63yenm minit zwe, Côte d'Or ti ganny sa gol ki zot ti merite, sa ti vin atraver Elio ki met skor egal 1 partou. Toulede lekip ti pouse pour rod sa gol ki ti pou met zot devan dan sa rankont, e ler match ti pe diriz a son lafen, tou ti a krwar ki sa match ti pou fini lo en draw. Me tou ti sanze tar dan match, presizeman 6 minit dan letan adisyonnel, ler ki header Kennedy i tonm zis bon pour Hubert Jean, ki li lob keeper Lesperance dan gol, pour fer sa match termin 2 gol lo 1 dan faver lekip St Michel ki bat sanpyon lig sezon pase Côte d'Or. Sa game ti vreman enportan pour nou, vi ki nou ti pe zwe kont sanpyon lannen pase, sirtou nou son later. Ti en game difisil, e selman si nou ti met gol boner, nou ti kapab ganny li pli fasil. Nou 2 zour repo, lendi nou retournen travay pour nou match Zedi ki pou difisil ankor. E hopefully sa sezon nou ava kapab fer pli byen ki sezon pase. Dezapwentman, nou perdi en game, se en game home, nou premye match, en must win match. Nou domin oponan, definitivman. Ler ou gete 95%. Mon pa dir li osi pa'n ganny son sans, me selman nou domin li, selman nou pa ase ofansiv, nou tro fasil, ki'n fer nou kapab ganny sa rezilta dezapwentman. E se avek sa size foutbol ki nou termin nou bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.